Pakistan. Kúci yó lot faibó, sinta yó lot faibó, fercani yó lot faibó. Baz októr mazé zitibó, baz októr mazé hoçi zaibó goi. Subhanallah, Rosul sallallahu alaihi wasallam óti ar sahaba keram ól óti Uhudor lorai furanor baade Allaye hoódde, "ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين." Tuáñra sinta no goijjó, fercani no goijjó, nizoré nize tonkisor hálotor mazé no felaiyó, tuáñrar uore beizzot óiye héndilla no buzíyo. Tuáñra izzotta manúic ó, tuáñrar dam boro, tuáñrar kimot boro. Subhanallah, ruhal manawiyot bicí boro ciz. Hétolla ó bái, maincóre maincé hínsa gorón yián bicí boro aibor hotá. Fuain suain dóre hínsa gorón, bekodori gorón, maincór muntu galali gorón, inor zoriya nafsiyat tahtim ói zagói. Allah tabaraka wa taala Uhudor lorai baade, endilla ekkán musibot ói baade, sahaba ólor uore, Rosul sallallahu alaihi wasallamor uore, Allaye hoódde, "ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون." Tuáñra izzotdar de, tuáñra zitto de, endilla hálot ói baade dá. Allah tabaraka wa taalar uore iman ano. "إن يمسسكم قرح أو قرح." Tuáñra zodi musibotot foijjó de óile, duk foijjé de óile, bic aiccé de óile, dilor mazé duk aiccé de óile, ocánti aiccé de óile, "فقد مس القوم قرح مثله." Héndilla sinta, duk, bic, fercani hítarar dilot aiccé.